TV ubwansu bw'omuguzi umurobiri ukubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli Kingiye na ndo mwanchi umuligerere kerongo kwariganya imeyo murobere ubwo komenya okuya eriyo tose ni wamange igoro yechinchira cyo komenya buyake bocenu itwira rero nimbwato mugeni gaiga ekeronda itochiko kwanira mangana mange igoro yo muchanda obwobwebu ose obutantanu osabwa bange bamanyekante bamanyete una loss of memory abantu abange iskogiga na torengo nyorura abantu babwato muchanda uyo anene abantu b'imyaka menene mono nabwo korora babwate emichande yo korende daktari ritkoria rero oyoro mumanyi bwa mangana nayo mucyaro gotoerera aso bwime ningi monoge kwirera abantu batwara umuchando yega nana kiba bwenerete gokonywa ekero yaikire n'umuntu nabwate umuchando yega bono manchi muri ngo kwarga naso murobere bwo komenya okuya obeko gusangana into ero tobe togosemiwa amange kero gokunyoro na sensemo ya Facebook ningora tanyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tanyarwetera Ndizi TV News na sumutandao Twitter @Ndizi TV News ero togendera gusanga nabo igo kwemanya mangi ono murobere okoretwa sori na nche Evelyn Osere kerongo kwarigani obeko gusanga na into egwika omwero chinga kechiganda etkumwarigani daktari eriyo atumanye erietari yaye erinde tobeto kuiwa amange igoro ya loss of memory. Karibu sana daktari. Asante Evelyn nago kiraso kugamba nencherero asamarete gonkuruku Dr. Gelda Mokeira. Yes. Ngonde family physician ngongutoka ga Milestone Medical Center Kisii Town to Nyakongo Towers. So asirero mangana ya kwa leta ndoche mujadalo yonomuya loss of memory nengia especially esengencho maambi katare 21 yes ntobata World Alzheimer's Day na loss of memory is one of the symptoms chigo toka sana asoborero bobo Alzheimer's yes korenda mangana Alzheimer's ntogambe ngakiende ekaroto gukwanera amarwaira rase group iyo mbuya mono sana kwanera loss of memory loss of memory ai sawa ndetwa tumanye loss of memory ndaki muchando yigo chaso mu rumwanya bantu. So loss of memory ntara gotebi na kyogo chaso mubere ndetenda gotebi nga loss of memory ni no kweva obwebu no bwebu boringo chabore no botantano okonyaro muntu bato muchandore na bagochotantana yes ekimo kyo muberege gocha kyanyoro muchandori no bongo obongo bogotoka so mutuime yes so asinara ali aso bongo imometo bongo bobwate section ya sinaro gosoma sinaro korora ukoyigo gotiokerere binte byonse ona sinaro orora so bongo igasia no kunyura yes no gota okurusi botantano so karen semeri bwato muchando kwanyoro muntu onyore bono loss of memory Wana mtobigo chabiareta loss of memory ntubate bintao wao nkwara kwana nga no muchando gocha savanta banene mono so tigato chakere iyo ekera nero the first one wakwana yes emiaka emiaka mine konya gosuka konya kwebatore bintogete yes egento gya kabere karoto gocha geko sababisha usegeko reto bwebu boli ngoro twara tura marwaira wao abakonyora bwata oborwaire botaligo iki amanyinga no mweka bya sobongo kwanyora bongo boli mboli gokarega simna bobwenerete gokora omuntu chaka konyora ubwebu igo bantu akonde gore amarwaira ande mnayo ntubata amarwaira ande mna chi infection yes akonyora infection time cyose kwanya ko goborere mna meningitis amarwaira ya guchabwato muntu obongo ime infection yo bongo yes ntubata na malaria ri severe malaria yarete problem weli so one of the complications no bwebu ntubata chi injury omonto wakire nkundigo omotu
kwanyora injury gete kweba ibintu ose kwanyorire accident eri kwanyora kwa umira omotu omotu rende karo kwa umira bongo no bolime chinsa chimbe kwanyora asalie a memory abe affected yeah, so ebina bie ebintu bigocha byareta negintu kende kya muhimu bigocha kurwa ase chindagira bantu mbaro batali gutumia chindagira buya chiri chiko konya obongo bokole gasi bya na memory eche buya especially batali gutumia chinyeni na fruits echiga matunda na bobo gocha bwasoa no maere oye kanywaji amaru akaraetaneti abakoleto obwebu yes igo bono obwebu obwiga totebe abantu abanene boka guse none muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire yes usonyore kwanyorire uburwere gete infection gete nabe problem yo gochira so taringa ni bwate myaka such atatigare ndondo taraumia nabo konyora muntu mbiyare lakini mune myaka konya gosuka obwebu boli naborobo wacha is just one of the factors ndobwata types of memory loss ndobwata types of memory loss ne echiga konyora chinse chinde echikolingana na tutebe na kinda tebe timing tugutumia timing go classify or this memory loss so tutebe obongo boli bwa umire gose into gyakiro omotu omonto twale problem lyo kweba okweba nkororo kolyo monta kweba ebintu byonsi pi byarenge before aku yes so ekera gocha kubwena binte bitabinyoreti igainorete bintu bire gochi osio yes you understand aya mboro bali bono bore obwebu bore opposite omontera kweba bono kurwali asage tu osaka umio bongo boli bokaumia ainyorete binte bigochimaega lakini gocha bosio taliko inyara bintu aigole yes nto bwato bwebu bonde boli bogocha tutebe ase abana sengencha abana bongo bwabo mbora develop buya bamanya ko bo form memories to goteba bamanya ko inyore bintu buya nainde ne type yende nto bwato bwebu bogocha na stress monta bwata mangana manga so bugima obongo bwaba overwhelmed One bongo karaboko ba overwhelmed igo bogo chaka go prioritize warusi watigali biribire only necessary biribire bya muhimu ebinde bya rusi bororo so umuntu lyonyora obwebo no bwebo mbororo bogo cha kwanyora mboli bo bwenga kintambe within 24 hours umuntu nabakwebe egento lakini ndonyora uinyoire na ubuiga bwa 24 hours karobo bwachire mboli konya koberanga kintambe mbo bwatemo chando monene muna type chiri chinde ndibona umuntu akonyora gutwara umuchando iga kwibegento tutebe for tutebe nabona umuntu abuka mambi egenda akora mambi takuinyora wika by the time awika sasa baiga takuinyora genda akora mambi inero ne type ya ne type short term ngochere yakolekana bona nabo okonyora you maybe either ya 24 hours nende nabo okonyora guchimambi bwinyire gento keli usonyore ganyorete problem ekogera bona nyorete bintu biri bya guchibosio tachenyore bya guchimaega abone kero first signs chabanta ba kero nchirichie chikoro kiuno muntu nabwato muchando ibukwebe bintu actually the first signs is just mno gurero banyana bokoroko obwebu ne sign yende ugotantana bakorokoro muntu akonya kwebe bintu akonya gutantana mbuya kurebolinga kurze bya problem agenda check abono ne kimoko mne kinchira kimoko tumeka go check umuntu akera bwato muchando bno yiga okay enchera ntangani tugotumeka kweka tukwane no muntu uri tumwasesinga na kiagotoeresi problem yae na apart from gukwana nere nkonyorore uri omoreta nyagitari maybe no mwana oye gusoma gakoyo ndi bwensi nere nkomuburitora maswali toigunga ubwebu buri
mbororo ronkoro kanavole usine vintu tu vya kawaida maybe umuntu misinterpret yeah so ikina the first thing. The second thing muntu olinko mupima tole pime to kare muntu bibere otoko ma examine physically na so examine obwebo toko kare ntoke ko mental status examination. Yes. Na bako nyara monyagitali ako kubolia maswali gete atete wa assessinga mkonyorole gento na gotebi bonega mkonyorole gento gya korekanete igoro mkonyorole gento gya korekanete maybe mwaka ya magose myaka ebere so to assess igo twamanya konyara kumanyanga type ki yobo alafu ntobate test to kora mne che laboratory maybe che amanyinga toligeri ne infection yo muntu yabwate maybe ya affected obongo ose umuntu nanyora injury akaumia asegete and one of the complications cha tigaire no bwebo evento mne ibona to gukora yanyarikanire mwa ringo rimwe amanyiro umuntu yo mucanda bwate according na types ciri wabagote yo bwebo ko bwate kana n'ekingaki na kimwoko mokonyo umuntu yiga iriyo kwene kyabuna oberega kuba relieved kurwaso mucando yo. Okay. So omuchando yesingencho nagotebinga chi problem chikore to muchando ne chinyinge what we do to address the problem chiri ono to tebe ne injury maybe ne accident we treat them tukomweka nyagitali to na injuries chiri kwanyora abantu bandi muna bakonyo kubwena bongo bolibo kubwena ko injuries chiri wacha kakoira ni functions chae morego na indoba buya onya no borwere na infection to amama lyogo aye infection yenti muna konya kubwena ubongo na borobo bwanya kwira ni functions chiaye onya totebe no borwere muna boli to ateba dementia Alzheimer's boli mbora amanyekana nga lyogonki atatigarende ntubwate chinchera chinga otogoteba muna mental exercise, mental activities tokomeke umuntu chaka gukora onya gusoma kulika ibintu gete egero bongo boli bonya kuinyora na gukora it's like gukora exercise gete so that bonya kuinyora ibintu biri borwere mbo progress bwango okay onya na totebe na inde ninkiona kwani onya ne heart attack amarore muna heart attack amarore muna blood pressure we treat those ones esukali to treat ebintebe kora to abirwalire omuntu muno mubero yo kwera na buya obongo bwaye nabaro bwachaka kwera na buya onya ne vitamins yatabwati amubikire vitamins obongo bwachaka kwera na buya onya na amaru to amatebya ati amaru to amoana nutrients chiri chia amarwagere tatanyora aso mubere agachaka kweba ochaka naenda kwira na buya so ina treatment yobwebu asante sana daktari tutanda so mutimokomoke mwanjo muri rero bano gwikiraga igatiga turagenda ase umutimokomoke ero to kwira na togendere kuigwa mange buna daktari agenderete gotorera iguru y'umuchando bwobwebu gose ugutantana aberega gutumanyana ninki yanene koreta umuchando yiga na chinchera chia bakuru bolinkoria na boigo gokonya umuntu kurwase okubuchando yekero yanyarikanire buna oikire koyonyora to basa goskare to kwira na nto chie kuigwa mange anene iguru ye chinchira juwetanga. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyo muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigobare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na buku bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Miyabona naindo mwanthi umurigere ribone kirogendrete kubwatia Ndizi TV na mubwansu mugusi na ndengo kwariganie ritogendre kuigwa mange imiyo murubiri ubwo kumenya kuya ekerobono daktari agendrete gotwerera mange igoro y'umuchando bubwe bose ogotantana ekerabiriga gutumanyia buna ninki anenege kwirira guse risk factors injiri chechi chikorero umuntu gotwara umuchando yiga reno biriga gutumanyia buna na kibakurwa oburingori na kibagokonya umuntu ekero kirasenya gitari kubwatkana n'umuchando yiga abono nintaite achigotumanyia ekero umuntu atwarire umuchando bubwe buso butantanu amechando kire gucia mucheraso bwima bwaye na mono achigotumanyia mbinto kibiri umuntu abwente gukora ekero yanyarikanire buna utwarire umuchando iga usekera taratwara eriyo wetanga kurwase okonyora umuchando yiga gekogera bora chikumuretera makongu ase amatuko abusio ane naso mubiroye wono mwanchu murigere nende ngokwarigani obeko gusangana into eriyo togendere gosenwa amange karibu tende daktari. Asante abane eno twabere tugokwanira yo amange kero kinde akero umuntu atwarire umuchando ndi wensi no muchando yiga bwebu imichando nere gucia mureterage kugera okonyora ebinte binge niga kweba ose ebinte binga atamanyeti imichando nero okonyorera muchira subugima bwa imichando kiyura tutebe the dangers chirichira chikumuchira bono imichando nero regocha nemichando yiga kurwasa umuchando libubwebu. So you can imagine Evelyn rero woke kwebire nga Evelyn yokoroku seino ngai abayibori bawo ngai bakoroku ngai yomenyete. So you can imagine imichando ranyore. It means bono gocha kubugima nainde afresh. Osangana niyo nyoro ndete yore ange ora koinyori osora gokonya gokora ebintu biri. So nabo konyora kwasirire nonyo koruka abantu mbamete asokale lakini nese ngencho kwebetenga nkangai elitari aho ningo abantu bainombara okweba nona abana bawo nabo kweba so ino romuchando mutangani kabisa ugocha nendo chanda sana abantu abagocha banyora uburere bubwebo emechando yende nilibone gocha yalingana na amarwairande totabo umuntu nabo atuburere bwa pressure nabwate uburere bw'isukari nabwate maybe uburere bonda bwento komera chindetere maybe kera lituko bwebire bono gwacha kwanyora amarira ali ande bona chaba complicated ekiagera tenyore tinga nabwento konyori ogoli ya chinsagete na maybe ondete yo uriange uramuinyori ose bali barange mba metinga nabwento konywa mali ogali bamo in time so kwanyora onyorire complications cha amarwairali so bina bintu mainly bigocha byachanda abantu bakonyora umuchando yiga bubwebu no butantano kero kinde munayo mumanyi kwabere go kurigereria gosego ko onyora imichando bune yiga sich family notebe buna ekero umuntu yanyarikiro so umuntu yo mase family atwarira umuchando yiga njira nero konyore gwa affect abantu banda se family igonda tebe na inde aya asiki amarwere naroro mnali nagotebi dementia syndrome saitora gambe gakiende marwere mnali Alzheimer's okonyora onye umuntu ase family kabwatu burwere buri risk neroro yo muntu ndikana inde gocha kobonyora lakini na obwebu mboro boli bogo changa totebe ni accident ya kolekana wose stress yo montanyora wano boli ntebe bwororeri ntebe nga enye nanyore accident rero temine tinga omwana ne nachanyore accident na bira betanyora accident so ekolingana nga type ya obwebu boli nereri so nkonyora oli abantu baroro obwebu boli bagoteba sokora nakebire gosen kwanyora nere ochonyora urwere boli lakini naroro kwebese ngencho anyorete accident gete akanyore problem iyo
bone itagotebanga nechibwatonde naenda ase family issue abono toise koige tumenya ngo prevention measures nchirichiechi abantu bagwenta kubwatirwe tanga kora sokonyora n'umuchando yiga bogwe buso butantari elineri swali ligia kagera se burwere bonde bwensi evalin togotema sana amatukaya rero togotema sana kuli prevention strategies ikera togoteba prevention is better than cure na inde ndaisi go prevent kubwa gocha kubwen especially mechando mne yobwebu. Yes. So the first prevention strategy nda kwane ninjira yetu tokomenya ubugima. Lifestyle yaito. Ebintu tokoli. Mbiribe. Chindagira chetorero chabire chingao. Ntoli gotumia chirichire very nutritious. Yes. To gotumia chirichire bwango. Use chiritoro chenga bono ne chia tatabe chi class gete. Ntoli koli vintu biribi. Na tindi koli dina go tindi koli green. Rero ntoli koli wana tutete koli biribi ya hike. Nyama kera ritu. Exactly. Wana twala rende twabeire financially, you know, stable. Twacha kakoragere enchere tofauti. Ine gente getanga ntobwenta kolengereri sana. Kyagera obongo bobweito mboninde vitamins. Yes. Mboninde minerals. Yes. Ebitoko nyora korwa sinye ni chiri. Chingao tofauti. Yes. Ebitoko nyora sa matunda ali tofauti. Ebitoko nyora se these plants. Yes. Chingende, chimbisi, ebintu ebyo spimbe bwate gasi aya sumubereito. So nto chitwenga inenga twaikire stage gete ntolikoli biri binde. No, tubigokere byonsi kairango tokonya biraso mubereito. Lifestyle ya kabere exercise, physical activity. Yes. Meterero bono togokora egasi nyinge kwanyora kuruma mipaka marogo bano oikaransta se mesa tonyo tubwati time yo gotenena. Lakini bono oikaransa kuri gotambe nkori kuya. Ekera nkori kwalao manyinga tara somo beronsi. Muna manyinga atari gotara bya somo beronsi ntoli konyora muika se bimo byonsi. No bongo ne kimo kenide tio muika kerensa getanyora tio muika ogochaka korara bono ogochaka gokore gasi ya enchireta bwenereti. So physical exercise is important. Ntote banga kera litukonko endande nare megeti chakiane na kolire. Na bokole makera lituko lakini senyo ncho over time umubero ugo nalire wono ukole makole geti chakeli is no longer a challenge. Yes. Mubero otoko egunga wa kolire kende kere challenging. So igo to advising kore gento kere challenging kwa egunga kwara liga mwirake kwara tarake at least 20 to 30 minutes iga amatukata na se week. Abogo tabanga gwa kolire gento ebimo byao byanyorire exercise isaine. Yes. Egento kende chitoro. Na inde sengenche rero mune side hustle chabere chinyinge. So joko jara tokorara chinsa chinke sana. 1 hour 2 hours. 1 hour 2 hours because you oligeretinga chibili na kichigo cha wakano mambi. Ubuno bumaine ndo bugimana obwe kirego. Yes. Lakini on the other hand ugo tarara kole ngo tosarere kore afya yetu. Because bono ebimo beto bimo berembiri gotimoka egere bichake na inde gasi we the next day. We are continuous. One we kase we are serembi gokora gasi na biwenta gokora. So okorara is another important thing. At least 8 hours ya so monto monene kera lituko. Mbuya storo. Yes. Aya lifestyle yende bono to chamaru. Yes. Lera beira mange. I think lera beira very affordable. Kerando cha increase de karato akinire talenge mange munare rero. Lera beira mange. Lera available kerase. Amaru agusalibe mobyo mobere. Yes.
obongo especially boko ba affected singe nchama rwali ago affect absorption ya nutrients muna tokoragera twabuga ngumubere ngo absorbole lakini to cha absorbu uya nende ngo choro konyoro monto konywa marwa mange akonywa marupa kabwe bakoragera onyorara bakoboko tabatigagenda rusielok bako rusielok nende na marwani obongo wanyore mechando gamu wechina chichi lifestyle toche bona se injuries akaroto gotumia chigali mbuya twatumia chi seat belt nabali abanyane chigali mbuya tochibeke chibe safe asa abantu bali twimoge tuzaje kara montago ikaransa we sibe seat belt yaye kera ajali na bego kolekana ndonsi seat belt yeli ya punguza probability iliyo konyora head injury kera konyora injury yo moto na bogo chabono kwanyora obongo bwanyorire injury na ndina bora lose your memory chipigi tutumie chi helmet twena litu wedo mosigali nale para gositayo twena ringa igo tukubika for our own safety na abali bako chirundi encherere ngia nchireta chi accident chire unnecessary okay haya toche bintu binde enchira toko organize obugima bwaito akaro kanyorore organized obongo bwa unaboro boko ba organized so ngocha tore twatabanga decluttering organizing your work manyanga lero chinsagete ngokorande genteke chinsagete ngokorande gentogete mambinko endanda segete is part of organization ali asomenyete nyumba yawo naranga igano nkobeka chianga igano nkobeka bikoroto igano nkobeka chisani talikere gento nyospi bekere mesa igoro yani obongo bweto bore in a way that enchara surroundings here na borobu na bogo pick na borobu bwanara okay egento kende turakole go prevent learning new things mete ogosoma nkori kwera subugi mubo botambe gwekonya gosoma gentekeya bona demo gosoma demo gotumia obongo mete bobwate chi section yawo na nago tebiriri chi section inchiroro otachitumieti na bochiko baigotu nchitumeka but the more gotumia chi section each chonspi the more go challenge igenge muscle muno konya koli exercise konya gotwarere shape wingi yangonya gotwarere chinguru obongo naboro buna bobolego the more ko botumia the more bokonya ko improve no ko improve kori memory bokonya komanya binte binge wanya commenterani na biri byarengo wanya wa associate bintogete na gentogete wanya ko improve so kwanyora kwa bokonyire bonya kwa video bwebo na angono mwali no gotebanga amaroiraya esukali pressure amaroiraya ga ya mabute bitinya so mubiri tutumia amalio mna tobwento gotumia kere karo tali gotumia togocha twanyora complications na emechande itogocha twanyora go affective imo biri bine na so mubiri no bongo ne kimwe kene na so mubiri one karo bogo chabanyora marwira yande mechande yenderete na barabo bokorosa bono gwachaka okore gasi yae bobe yes ibona bimto turakore to improve obongo bwaito yes. Asante sana daktari. Karibu. Asante. Mwanchi umurigere bono muna kwaigure daktari obirega gotwerera amange anene igoro yebintu biro muntabwente gokora erio gwetanga kurwase okonyora omuchando iga bubwebu na mono no bose mbugenderete kurwe gochia sunde bwensi ekero kwarorere oyo mino gosomontora ngenere obirega kworokia biorokereri byo gutwara umuchando bubwebu gosomutantanu nere buya ekero umuntu yiga mukumwira ase abamanyi usasa abanegitari eriyabe gokonyo nyero no muchando orero umuntu akwenyora ase amakongu nonyo gusirie gasi nonyo kwenyora sata manyeti egatie mechande ndemingi kurende nere bya ekero umuntu agokonywa irunere abe gakomenya ubuima burubya we kachinga kichinda sumurubire ubwo kumenya ukuya ningo koretwa sore na inche Embalin Osero.